Ilitum ta pame ke chethanlo. Presidium abang le ilitum abang ke padolonang. Komane lottery kepahumji pulote lake dikdar lo lake. Kehum pensi haladak ke kechelang sele kepangchenglo. Nanglitum ke sithi along nangketok ta lapulo, nangli po phurun pulo, lasi. Po phurun atum abang ke lahai abidi lang lo bang nangthan lo nanglo. Normally, share korte, rup korte atum, ilitum meeting lake isi kemesen aphansi chingvai apot, ilitum la lam kachimum kachethan angbong tame ingsamjin pen le arjudun lonang lapen notice tame amethang methang adim kangni pen le itum arjudun nang pusi nangchiningri. Ilitum arju arjap phrok lo pulo tangte ilitum amatsi manpeng avedet asonsi chetheklonglo. Lasi ilitum ate manpeng chipi seroi nang kadokave tame ilitum kematha kemeji aphan kechok aphan le ilitum chechok, chethan chimum ponpon lonang. Lasi so sai angdeng tame pechun pon pame lonang. Lasi son haraksi non puthot Thomson Rongpi alangliphan tame keningje apor pilo. Mai charipon mai po kehai. Aluhi sarpo atum pen kadokave. Kachingrum kroi pensi meeting abang kevanglo. Pen kachingrum ke non nangji pu abang ke un-edet tahai theklong ke. Kachingrum aphrang ta non nangji, pini nangji pu ajoine si aphrang aphrang pen ta kachingrum ke chingrum thekthedetlo. Ta process pen step by step klemlo pulote kachingrum vang unji. Athe kachingrum ke kadokave ta kar-i binong apotsi kachingrum ke chingrum vekji labang ke ning kethe do binong apot. Kachingrum non vek nangji pu abang ke itum anuttin sitame pupedet nangji. Pen KSA ke ingthir ason. KSA aphan dictate ri. KSA aphan madu tame dictate ri. KSA aphan dictate un-e madu ta. Athe KSA pen kachesong pen, KSA atum kachesong pen akechun dopik Karbi akhei aphan. Lasi laso asong ke ingthir binong asong apotsi, laso asong aphan madu sitame kadictate ji aphan bor-i ri. Pen KSA along mo pen lapulo, kachingrum aprocess dolo apotsi chingrum ke chingrumpo. Chingrumpo apotsi pen first ne pulo, laso ateng nangpachidun do, itum akai General Secretary George Timung nangpachidun do. KSA ke angthun vangjir langlo pute ri chikime thengtom helo. Si ri chikime thengtom ke lake office do, ro phli le chetha, ro thom le chetha, ro thom le chetha, nangtum aphan le nangpu kali. Nangtum aphan le nangpu kali. Inglongpho aphan le pu kali. Seta neke George Timung ta laso alam ke nangchedondun. Lamthe abang ke. General Secretary nangchedondun. Seta kimi lamthe si lang ke, nangpachirui lamthe po, labang ke si langdun nangji. Kali pute kachedamlo pute lake, nok ta chunchelo, pura chunchelo, nangtum ke bang ta levelo, itum chuphat ta levelo. Lasi lahai labang ke choklo. General Secretary nangchedondun apotsi, pen ke tang kachirui mati. Itum ri chikime thengtom ke ro thom tahai, ro phli tahai. Seta la Central Committee Office do apotsi, nangtum ning chirui ra, laso office along vang-ong, klem ra penang kosong. Laso aphi lo pulote lake sungse pin pen, ri chikime thengtom pen, Inglongpho, hini asong atum, kachingrum ke der de. Itum pen aphrang aphrang ke, itum pen aphrang aphrang ke, KSA klemsar angbong, chetheklong anta kachebong iri rok ra. Seta pini ke itum chetheklong. Na madu sitame kachibhong aphan itum chirire. Kachinghon si itum kedo. Pen ongdung a-issue along ke itum klem rapet si ong. Recently itum PGR, VGR akachesong lo. Isivet si itum press meet along si do rapet. Song phli itum along vet isivet a-platform si itum ala lamthe itum rat along pa koson paklang. Apotsi non apor ahut ke chingrum redet chipu abang ke ning binang ne, kachingrum aphan si bang sera non nai pini nai pu abang kalidet nai. Anvel, kardom. Puthot vangthulo ne ha. Sumit Timung. Pini rat akari amei kejapon amei Hemphu kehai pen kedo-an, rice along kedo-an, kethe keding, lapen KSA korte ingjir, lapen kadokave audience kedo-an sitame last neliphan apor nangpi apot summing up mate conclusion bangso alamthe pajai aphan apor nangpi apot akero piparlo. Si neli pen ke mo pen theklonglo je lake last an abang ke kaprek a-line si damrong asonsi theklonglo. Kecheng along ke mesen nang na, mesenlo, ning aronglo. Sitame mo pen than ason je KSA aphan ke dictate lapen dictum puta pupu, organization along dictum pupu. Lasi laso abang ke dictate abang ke nangpipedet si keme KSA aphan ke. Athema KSA henlo mo pen nangchethanlo, KSA henlo khemo arbung pulo, KSA henlo Big Brother organization pulo. Sita KSA aphan dictate pidet abang ke lake nelitum kroyone. Pen sonni alam abang ke non Karbi Rong Asar Amei along sitame nangtum si KSA along si ke involve along paphrang atum saidelo. Nelitum ke non angthun si, nanglitum angthun si non nangklemdunlo. Nanglitum tovar ketho tekang, nanglitum nangja tekang si nelitum klembomlo. Sitame nanglitum si klembom paphrang tekang tang saidelo. Lasi dictate abang ke it's very unfortunate. Lasi sonthom abang ke neli pudam abang ke kadokave ta kachekroi asonsi ke-onglo, lasi non isi a-process do, pini man un-e sitame kevangjilang along common minimum program lason joint deal lason dobomlo pulote mo unite isi unification na angdeng nanglevekji pusi neli ningthe dam, lasi lamthan pensi neli lamthe ribik chap. Chorolo. Puthot dapthunang Samson Teron. Abang wes tame adun mai, dun mai phudu. Choro parpiklo, maiphu kehai. Neliphan concluding remarks labangso nangpapipon, labangso apor nangpipon apot. Lasi ilitum along thengsong along ni raprap, man pen kethenei Karbi Recho pen chenglok Karbi Cultural Society amaiphu, Karbi Lammet amaiphu, pen KRA amaiphu kongchungbang, lapen ke KSA Central Committee rup pho President Secretary pen chenglok kadokave KSA Central Committee along klembangphu bangphi atum an, lapen ke ahin ahin pen havartin pen kevang arong asar atum aphan an pusitame aphrangsi nanglitum aphan kardom nangchipi-iklo. Lasi neli concluding remarks along abang ke kepading-oji lapuson alamthe abang thangnat ta avelo. Neli Phrangjong pusitame, Mirjeng Kro pusitame than-iklo, Thomson Rongpi kehai pusitame than-iklo. Lasi nelitum abang ke kachingrumji pu alam along abang ke chingrum nang choklo. Pini le chingrumdet sita chok, ma pini un-edet putangte arni kaprek pulo sita chok, ne thang alam ave. Voiphit sitame modalities kepaklang alam abang ke labang ke chokchelang lapen ilitum KSA Central Committee along pen lake chingvai pame nanglang laso modalities ke. Kali putangte labang ke isi dictatorship a-system si dokok. Athema KSA atum aning hang aling klem longle pu lasonsi dokok. KSA atum amethang branch sengam longle, KSA atum methang meeting dodam longle, KSA atum dak pen maiphu pen arpu jutanglo putangte advisor do longle, netum si advisor ta doji pu labang ke netum chedonde labang ke. Lasi modalities panglar nanglang, la-an cholo. Choro parlo. Te non kejutsi. Son Timung. Majirpo memphu kehai. Patihek pen thampo. Ahoklo, KSA kachingrumji pu amei ta aphong aphong kepha ta chingrum thekthe pusi rong asar atum ta chesik pame si tum het nang pu laso kamatha dokok nangpo. Hala aphan ta respect nangji. Laso apot haipo. Sitame halaso tum het nangji pusitame KSA akoro ni ro pho dokok ta KSA atum ta, latum ta hing the thekti. Lasi halaso abang ta, halaso tum hetji ta kevangji lang ta kroiji pu ta pu thektheji. Lasi pupu ani chepangsam laso akarbar abang klem nangkok. Lalo, lasi mohe kepaklang abang mo pinan paklanglo. Modalities abang mukha kalanglo. Ridak chipi nangji chingrum nang abang ke kachoklo. Manu ke pini penap kachok ta pini ba ta chingrumpo, chingrum nang abang ridak abang ke chipi ho nang. Lake choklo. Neli abang ke lake choklo. Lapen hala mo pen chiklo jonthom, pulo chiklo jonthom athema ke unit choji mimi, neli matha ke. Chiklo jonthom kan athema dak constitution mukha ta kodam bas ke la nangji ma kejok nangji ma lahai do. Pen non pulo, KSA president secretary man tangte dolonglo pulo. Seta labang ke dak netum angbong si chingvai thu nangpo. Dolongle ma netum KSA angbong si chingvaipo pusi matha lako. Lasi chingvaipo labang ke. Ladak si chingvaipo. Lapen ke ahoklo laso initiation committee along abang ke hala rong asar amei atum nangdodunpo. Athe nangdodunte pute netum det ako chingrum thusi det tahai. Si nanglitum ta non ke pangrum un ajako dak vangpo, lahadak abang ke labangso initiation committee along abang ke nangdodun nangpo. Nangdodun nangpo, nangdodun longle hadak committee abang nangdodun nangpo. Seta hala lasonsi klem nangpo, lasonsi klem nangpo pu abang ke pini ban abang lason abang ke dictate mo pen pipedet si kimi pusi neli matha. Si apor abang ke chiklo jonthrok an abang nangkok hai. Lahelo. Te ilitum puthot meiphu atum ta lam arjulonglo. Si Lasi kachingrumji angthek ke dolo, lasi alangtum sitame apor kenangji ahoklo. Athema ne alangtum sitame Central Committee along TDP along tame chingvai chingsai longledet tahai lo bon. Lasi alangtum sitame alangtum ta apor pi nangkokpo. Sitame isi abang ke pini mansi nangtum redet, nangtum robrop pu alam abang matha thidet si kimi. Jongsi laso alam jongsi kematha pulote aphrang pensi chingrumdet pulote pini chingvai chok proji pole he. Lasi nanglitum sitame mo arnisi ke KSA pen sunji, netum ta mo arnisi ke rong asar pen sitame mo chiklo the atum ta avedet tahai. So thakthaksi KSA sitame itum ke future nangtum aphan aphi atum aphan ta kengkam si ba kematha kimi, matha pon nangji. Lasi mo jitu proposal kevan an abang ke mo aphi le ingsir ponbomlo na. Seta akimi jitu isi achatai pulo si kimi ma. Lasi tovar si itum ki-report tovar. Laso aputhak le itum ke chingrumre pu alam abang ke matha thidet nangji. Lasi ante pini ason a chikachikroi pu ari dak enedet pulo tangte puthot labang pho atum kachetongji abang ke komatlo pangrum la. Lasi laso aputhak alam. Lapen ke pini labang pho ri dak enlo na. Lapen ke jongsi kekroilo pudamte, latum angbong ning samjin pen alang ta proposal pilo je la pine lottery ason ke nangnelo. Latum angbong jongsi labang pho angbong, latum jongsi pini angbong latum chijong pulote convener pulote ning kangsam pensi kachepilo pulote kachekroilo, kachingrumlo pu abangsi angthek abang pu. Lason pulo tangte laso aphrang ri dak endet ta chokji pa. Sar atum. Lapen puthot a committee kedo thuji kachingvai thuji. Latum angbong si ru pho atum si apor chipi nangpo. Hopta isi pen angbong Central Committee nangtum ta che meeting pachipat, padonoi, itum ta donoi, la ru pho atum ta Central Committee papade. Latum angbong si apor pachelo na. Seta pini abang abangke KSA kachingrumlo pu abang ari dak abang pini papidetlo na. Endetlo na. Lapen convener pini pen vaidetlo na. Chok sar atum. Ante ning kachethe. La meiphu atum aphan aprap abang lahai aphan chiningrilo. Meiphu atum aphan. Ha? Meiphu aphan alomso apor thangdetlo. Neli kipu di abangke lason ho. Labangso election committee lo abangke chief convener ke rong asar amei pen nangdun nangpo. Chief convener. Lasi joint convener abangke KSA general secretary dopo, lapen presidium abangke presidium si padopo, pado nang ma, pusi neli kamatha. Tamane, non alang proposal kita chong, alang tinggi proposal chong. Tamane, kachingvai kejoi pen, lapen ke akam kechuri aphansi kenai mati. Lasi last tu proposal ke ba ta chonglo mesen. Muthote kimi sele aphan abang le ilitum polo nangdun tu. Lapen komatne president secretary longle pu aning hang ta ilitum abang aning arlo abang itum ta phere itum nangnelo. Apotsi alanglitum le pini nangparjap lonang, kachekroi, chingrum po pu, aji ta elo na. Lapen latum angbong le, kedon bidun na.